Lohng ye muhtahl. Elan kampare, el ahkkweye. Mwet kuhtuh, kowos enenuh kowos in luhlahlfongi. Kahs lom pa nuh sin luhngse ac luhlahlfongi. Yohk luhlahlfongi, kuhtuh ke sucu, yohk luhlahlfongi. Na pwacnwacng pahpah lal, som tuh na oruh Mister Caesar. Kuht arulacna kuh in ahkkahlwemye ahsor lalos ke srihpac. Ac fahk muh, elos in kuhtuh. Elos in kampare, etuh lah God El ahkolah. Kuloh ma luhlahp nuh sin God, yohk nuh ke Kuloh sin Pastor. Kuloh ke in ahkfahsrye in fahk kahs ke Wisila. An tahfwelah in ahksahfye fahk luhk uh, fong se ma sahflah, nga som oruh alu, fong se na el monglac ke Lututacng. Kuht som alu yohrohl, on, el ke kunohkohn. El arlac puhlakihn ngal ke mahno. Tuh ke srihpen kuht on, on in alu, lal na engan wi kuht on. Kuht sihpihsrpihsrlac ke on ah, el on, oruh kuht in pihsrpihsr. An ahkolah som liki kuht. El muhta el monglac. Nga fahk ke kuht kahlwem ke luhlahlfongi lal. Oruh el on, lal el on. Ma sin ahkacsmakihnye kuht in etuh ke oruh luhn God. Kuh na ke pa ingacn fahk fototo lasr, in kuh in oruh lasr. Ac siyuck kuht in on ke on, on ma on tolngoul ke fuhs, on tolngoul ke fuhs 1. met nuh sum in kaksakihn kom. Pwacye kuht ahkkahlwemye tari, pwacye kuht in fahk kuloh nuh sum, pwacye kuht in met nuh sum. Kuht kuloh ke kom wi kuht, sie nguhn lom in wi kuht, in kuh in ahksahfyelah kunacsr se ma kom kena, kuht luhlahlfongi in kuh in oruh, in ahkkweye kuht, ahkacsmakihnye kuht. Kuht kuloh ke pacl se inge, kuht kuloh ma inge, kuht fahk kuloh nuh sum. Sie ke inen Jisus Kraist Mwet Lahngo lasr kuht pruhe. Amen. Kuloh ma luhlahp, Mission Church ke oasr alu se met ke kunohkohn lasr uh. Oacna kowos liye ke ma se ma kowos sramsramkihn ingacn, oasr program ahkluo se ingacn, arulacna yurin kuht mihsenge uh. Ke srihpen sruhmuhn ke ahkfahsrye program se ingacn. Eis pacl in akihlen kuloh ma oasr in lohng ke pacl se inge, kuloh ma luhlahp ke wi sefanna pacl se lowos an kuh in wi sefanna in kuh in ahkfahsrye kunacsr, kunacsr ke mission. Nga ngihsre pacl se inge kuht in tuhkweni on ke pacl se inge, Kuht inge usrnguck Deacon Osman, oacna ikacslah. Met, nga wi kowos nuh kwewa in kaksakihn God ke srihpac ma kuht akihlen ke pacl se inge. Pacl uh ke akihlen ke pacl se inge, tuhkuh met liki nga, kuloh luhngse paing nuh kwewa ma oasr fin lohm an pacl se inge. Nga wi tari lah ma luhlahp ke kuht kuh in akihlen kowos in tuhkuh wi kuht sucu nuh kwewa luhn lihksreni wiyacsr ma oan inge in ahksahfye wi ma kahlwem fahsr pacl se inge. Pacl ke kuht nuh sihk uh, nga oacyacpac se nga kuh in, ac finne pahngpahng pacl se inge, ngan se ngan wi kowos nuh kwewa in oraclah kahs in paing in sang ikacslah lasr. Na fahk nuh kwewa ma ahkfahsrye wi luhngse luhk pacl se inge in paing kowos nuh kwewa. Ikacslah lasr uh pa inge, kuht tuhkuh ke alu se in oacna ke luhlahlfongi lasr Kosrae. Kuht enenuh kuht in akihlen God ma se met, kuht tuhkuh oruh in kunacsr in lutlut. Oruh nga wi sucu nuh kwewa in paing kowos nuh kwewa ma tuhkuh in wi kuht mihsenge in ahksahfye ma se inge. Kahs in paing tiacna pa inge, nga oruh nuh suwos ke pahng se ma nuh sihk inge, tuhsruhktuh ngan se ingacn in ahkkahlwemye srihk luhpan nuhnak pac ma oasr yohrohsr ke tuhkuh luhn tuhlihk se inge yohrohl sucu uh, yohk nuh ke sucu, etuh oasr sucu puhs ma srahnglah lal ke program uh. Ac ke sucu lasr Isacc ke, tuhlihk se inge tuhkuh nuh yohrohl fuhlwact se ma oacna kowos liye ke page se lal ke program lal se inge. Kuht tarilac in wi eis kuhlwacng luhn tuhlihk se inge. Sahp ac fah oasr kahs yohk ma sang tuhkahkihn. Tuh ke pacl uh kuh in ke pacl se inge, ngan use pacl luhk ngan kuh in wi kaksakihn tuhlihk se inge kuh lal yohrohsr uh. Mweyen nga muh nga pa el, eltahl ac met ma oasr lom tuhlihk sucu uh ke wolacna se inge yohrohsr. Na nga akihlen kuhlwacng luhn tuhlihk se inge. Oruh nga ke weluhl in fahk kuloh ke kuhlwacng nuh kwewa. Lah kom sucu, ac nga luhlahlfongi muh kuhlwacng lal pa pwacnwacng kuht kuh in akihlen kain mwet puhs, kuht kuh in wi kuht ahksahfye pen lasr. Sucu uh nuh kwewa ac paing kowos, ac eis kowos, welcome mwet nuh kwewa, kawuck lasr ma tuhkuh in wi kuht ke mihsenge. Na pa inge sramsram in ikacslah, nga aol sucu nuh kwewa, luhngse luhk in welcome mwet nuh kwewa, ac paing mwet nuh kwewa, ac kuht in sreh muh kowos in kuh in wi kuht ke muhtwacwacack luhn program lasr uh, ac ahksahfye nuhnak ke fihliyac luhn mahno se inge ke acn ma orekma an. Nga sahp in sreh aol sucu sihk nuh kwewa, in sreh kowos in nuhnak srihpen pacl uh, ahksahfyelah nuhnak tari ma ac fah ahkfahsryeyuck ke lutlut lasr se inge. Fahk kuloh, yohk, luhn sum church, ke kowos orwaclah kowos in sang ahkinsewowoyelah, kuht na yohk ke oasr, Nga sruhmuhn mulat lal ninac nuh sesr, el tiacna suhpwacl kuht muhkwena, el mulati kuht pac. Ke srihpen sifil lasr, el mulati kuht in etuh ma kuht nihkihn. El mulati kuht ke el tiacna wo el sensenkackihn kom ke kuht ke srihsrihk lasr. El mulati kuht ke kuht ahkmihsye kuht in etuh na wiyuck. El mulati kuht in ke yen tuhkuh, kuh yen tuhkuh pahtlac, yen tuhkuh pahtlac, kuh in fin pahtlac in Jerusalem. El mulati kuht ke kuht nuhnkuh in wo, kuh nuhnkuh in ma kuht in etuh share, kuh nuhnkuh in etuh. Nga sruhmuhn fahk mwe nuh luhk nuh sel ninac, kuh elyah luhk nuh sel. God El arulacna nga sruhmuhn pahngon ninac tuhsruhktuh nga luhngse wi fahk kuloh nuh sin God ke El oruh nuh lal nuh sesr, kuht lotwelah sel, tuh kuht fin fahsr nuh sin ninac kuhpahsr nuh ke orek nuh sin ninac lasr. In luhngse, ninac muhlahna kuht in etuh. Senior wacngihn srihke lal nuh sesr, book of study, ninac se pa muhta kahsruh na nuh fok na problem nuh kwewa in luhngse. Ninac oacna sie permission luhn God nuh facluh. Ohiyacn muhtahl ah comfort luhn sie ninac pa fahkwack ke atacn tuhlihk se nahtuhl. Oasr srihpac luhn ninac nuh kwewa ke position lalos nuh pacl nuh kwewa. Pwacnwacng kuht tuhlihk nuh in ahkos ac mongfihsrwacsr srihpac wowo nuh kwewa ma sie ninac oruh in sie nahtuhl nuh kwewa. Oasr srihpac wowo luhn sie ninac pwacnwacng ke kai sie tuhlihk nahtuhl, sie ninac carry position ingena lasr uh, in muhtwacwacack kuht ke future lasr uh. Luo, el experience tari ma kuht oasr kac uh, oruh el guide us and let us go through what she went through. Wacngihn sie ninac lah sie luhngse luhn God nuh sel suc ma kuht tuhlihk nahtuhl. Kuht tuhlihk srack oasr ninac pahpah kac, ninac pahpah kac kuh tuhmwac, ninac sifacna pacl lowos ninac pahpah kac. Kacsr sel pahluh, kacsr suk, lumngaul na, lumngaul na in pacna pahpah kac lom, luhngse, luhngse, luhngse. Ke muhtwacwacack mukwikwi ma fahsr ke ma se, sucu fin kuh in kahsruh yohk oruh nuh sin mwet pucspucs. Mwet se, mwet se, u se, sucu, kuht in kahsruh na pucspucs ma kahsruh in sisap se. Inmahsrlon kahsruh nuh kwewa kuht akihlen sucu ekahsr ma kuht sisken wi uh. Oacna ke pacl se inge, akihlen kais sie sucu in kuh in wi sucu in tahfwelah kuloh nuh sin kahsruh kuloh ma ahkfahsrye in ahkfahsryelah. Oacna ke pacl se inge, akihlen lohng sramsram ke sucu, sucu Joel Nicholas, sucu Ned, sucu Mary. Ke pacl se inge luhngse lahlmwetmwet aolep sucu Abraham, in pwacye lahlmwetmwet sel Minister Remus Ipwal. Ke ma kuht moul in sihmihs. O Lord, luhngkuhlwacng lasr uh, pacna nuh kwewa pa ke Ac na mipac pa nuh kwewa ma kuht in sihmihs. Akihlen evangelist pastor, sucu nuh kwewa, kowos nuh kwewa in tuhkuh nuh sin pacl uh. In kuh in sramsram ke sucu, aolep sucu. Kuh pacna lwelah nuh sin pacl, pacl nuh sin kaksak lom. Ke kuh ma ise nuh sihk, lah muhtahl lah ma oasr mihsenge, wi kowos ke pacl. Arlac ma ke luhngse luhn God, lakiyac kuh in wi kowos ke pacl se. Ke kuht sramsramkihn masap, pa nuh ke ma kahlwem se. Israel, pacl nuh kwewa ma elos ke som na, Tuhkuh nuh sin kuht sramsramkihn sucu lal Abraham, aolep sucu lal Abraham. Sie ohiyac ma kuht muhta pacl se upac in cross. In kuh in fahk muh, kuh witness nuh sin mwet se lasr nuh we. Ke srihpen nuhnak, ke srihpen ohiyac, ohiyac ma kuht pahlah ke lusen orekma lasr, ma muhta lasr nuh ke se. Ngan fahsr. Kuht pacna ke kuh pac mihsenge uh. Na ke pac ma wi nuh kowos, ac fahsr in pahngpahng se. Sucu luhn Abraham, ma nuh ke ahkkahlwemye ke el tahfwelah ke sie muhtwacn ma sruhmuhn luhn kom, suc pahngpahng wacngihn we. Pahngpahng se luhn God. Ne pwacye sang tuhkuh oasr mukul, limekohsr muhtwacn se. Likiyac, suhpuhs, Abraham, ac sruhmuhn oasr kac. Peter, Peter. Muhtwacn sefanna pahngpahng ke Kalpeni. Pa inge sucu Abraham. Tuh pacna ke nga aollah pac Abraham, nga ke ngihsre yuruwos in kuh in sramsram pac ke sucu se inge. Sucu se. Ma se met se, orani ohiyac se ma kuht oasr ke mihsenge. Nga lohng in kuhtuh ma kalmac nuh sesr in pacl uh. Sie sramsram ma kuht nuh kwewa etuh pa ke sahlah luhn sucu se. Pwacnwacng ke sucu se met ma sifilpac fahsruh nuh ke tuhlihk nahtuhlos, sie ohiyac ma oasr ah pa Nga esam oasr ke Genesis 4. Nga esam ke fuhs ah, lah fuhs 4 ah. Tuh ohiyac se ma Cain el topuk nuh sel tuhmal ah pa ke God el siyuck ke pacl se Abel ah fahk muh, nga nihkihn. Yac ma luhk in itac tamuhlwel. Kuht enenuh in sesr mihsenge. Ma lasr. Negative top se lal Cain. Tuh pa inge responsibility lasr. Ma lasr in oruh sie sin sie lasr. Akacsruhi ekihn sucu. Ma lasr in oruh liki lasr. Ekihn sucu. Ma lasr in oruh kapihn sucu lasr. Pa inge ma oasr yohrohl in kuh in ahkkahlwemye. Ke nga fahk ke lah nga orwacni sucu luo. Sucu inge, el tuhkuh ke sucu se lal Lasr. Pa Malem. Oasr muhtwacn limekohsr, mukul tolu. Mukul ingacn pa Alikacsr uh, use lohng luhn ke pa na Lula. Ioannis, Yoko, Ephraim, Ke inge se ma oasr mihsenge, se ma pahnglah ke pahnglah luhn God. Oasr tuhlihk 10 na. In pwacye sang kuh Ekon, Omio, Joseph, Andrew, Perez, muhtwacn kiyacl ingacn pa Michael Sila, se ma sahflah insewowo. Sruesolas, Edwin, Sisiko, Michael Emerson, Nga liye sie sin sie yohk ma fahsruh ke lusen pacl ma church se kuh etawi se kowos inge ahkkweye. Kuh in kahsruh na yohk ma kowos mokle kowos kac. Akihlen church, etawi in Seattle, oraclah kowos. Ac nuh ke kuhsrao nuh kwewa, in kuh in fahk kuloh ma luhlahp lasr nuh suwos. Ahkolah sucu lasr kwewa fin acn Kosrae. Luhpan nuhnak lalos, luhpan kena lalos in kuh in fahk lah elos in fahk kuloh ma luhlahp lasr. Ngihsre luhngse kowos sie sin sie, yohk kowos in kuh in fahsr inse pwacye. Kuloh, Joseph. Ke ingena kuht srihke kahlwem sucu inge. Hubert, Ron, Lona, Anke Solomon, Tom Shea, Alda, Joshua Solomon. Ac fin oasr Mister Stephen Derrick, Stephen Jackson, Ma se met, wi kowos in kaksakihn God. Ma, kuloh luhk, na wi program in God, na wi lah, sucu Mary, Amen. Sin kuloh nuh sin sucu nuh kwewa ke kuht ma sikyak sahflah. Graduate kais sie, ma pacl ah fin acn Seattle elos ahtuh. Bible class uh, mwet kol nuh kwewa ke Seattle, kuh mwet sahyac nuh ke toeni se inge. Sucu an, Simpson, tuhlihk an, Parker, ma nuh kwewa tari. Wacngihn kahs sahyac luhn fahk se kuloh nuh sin mwet nuh kwewa in orek kahsruh ke luhn kwewa. Pa inge in luhk ke Kuloh, kaksakihn God ma se inge. Awila, Frank Pala, Mark Taria, ingena University. Aja program uh, sucu Iso, University Pala. Oruh nga srihke ngan lasr ke ma nga kahlwem ke sucu University. Nga pwacye an pacl University. University, level pressure, oasr tuhlihk 14. Kowos kahlwem ke sucu Iso, demonstration center. Nga tuyak ke pacl inge, ke lwen se nahtuhl acn University. Sie pac tuhlihk kaclos ke kampare, Arlin Loena, sie pac kampare, Arlin Loena, Arlin Israel, Arlin Israel. Sie tuhlihk kaclos ke kampare, Asres. Pa kampare se ma oasr pac muhtwacn inge kaclos. Sie kampare ne Anna Pani, Martin Mary, Martin. Sie muhtwacn kaclos ke kampare ne Rue Wilbuna, Jackson, Simon, Simon, Simon. Sie muhtwacn kaclos ke kampare ne Renine, Pali, Pali, Sie muhtwacn kaclos ke kampare ne Spe Dova, Sie muhtwacn kaclos ke kampare ne Sre, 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 Leum God, kahsruh kuht in tuna. Kuht in eis pahkotwen ke sucu Israel. Kuht in ahkluo pahkotwen ke tuhlihk nahtuhl Israel. Pahpah Alikan, Pahpah Mati, Pahpah Alikan, Pahpah Boros, Pahpah Tlen, Amen. Thank you, sucu Tikin se ma, ya wi rai. Tuke tipen se na. President Joe, ke oacna sramsram tari. In kuh in fahkwack luhpan kuloh luhlahp lasr nuh suwos nuh kwewa. Kahsruh yohk ma kuht pwacye lah kuht suc pwacye. Mukwikwi ma kowos oruh inge, lihksreni na ahkfahsrye kuht, ahkfihsracsrye lah, ahkmuhlahlahye lah mukwikwi lowos inge, ahkfahsrye. Nga luhngse kuh lah ke kuht akihlen karihngihn kowos, President Simpson, ke karihngihn kowos, kowos lotwelah ke ma puhs. Kowos ahkkahlwemye luhpan luhlahp lowos ke karihngihn, ke muhtwacn nuh suwos. Oruh nga luhngse eis pacl in fahk nuh suwos. Nga kahs ke on sucu inge, karihngihn kowos. Nga sifilpac karihngihn kuloh nuh sin church, etawi Seattle, kais sie mura, kuh finne kais sie ma ahkkahlwemye na pwacye kowos. Finne ke kahsruh nuh ke ipwacr, finne ke kahsruh lowos ma sang ahkyohkye ahkfahsrye mukwikwi se luhn sucu. Pwacye lah wacngihn kahs fal ma kuht in fahk nuh suwos. Na luhlahlfongi lah Pahpah tuhmasr Inkuhsrao El akihlen nuh kwewa paho in sie nuh kwewa ma sang in sie. Ke pa inge kahs kuloh luhk, ingena welah sucu Tikas, finne sucu se. Kuloh ma luhlahp ke Kuloh, Kowos kahlwem kac, nuh sin mas uh, met liki ngan kuh in fahkwack kahs fototo ah, sucu lasr sifacna oasr tuhlihk tuhlihk kosr nahtuhsr, tuhlihk mukul limekohsr, tuhlihk limekohsr, tuhlihk mukul tolu, wo ke kaiyaclos oasr, you know, elos orwaclah tolu luo, luhlahp mahtuh, muhtwacn kiyacl, sie muhtwacn lasr inge, sie muhtwacn wo lah 22. Nga luhngse fahk fahsrwelihk lwen tuhlac ke pacl se inge ke srihpen ma sikyak nuh sesr kwewa nuh ke nga fahk ke kuhtuh program lasr ke pacl tolu somlah inge. Kuht tiacna liye ma sikyak ohinge. Ohiyac lah kuht koflahna etuh akwuck luhn God nuh sesr. Ke kuht moul in mwet uh, nuhnkuh na muh, ac pa inge ma sikyak nuh sesr. Kuht koflahna etuh lah meac pa mwet uh, pa mwet uh. Tuhsruhktuh ke kuht liye lah ohinge pwacye lasr, kuht toasr nuhnak lasr uh, suhpwacr ma sikyak nuh sesr inge. Kuht tiac sifilpac nuhnkuh lah efuh kuh sikyak nuh sesr. Pa nuh ke kuh sahp ma kowos orwaclah ke sramsram, srihpen ke inge. Lihksreni orwaclah, ahkkweye kuht ke kuh lah na ma kuht tari sikyak nuh sesr, in sikyak ohinge. Kuht tuhkuh wacngihn na liye kuh finsrak se ma kuht etuh sun ongaiyac kuh ohiyac se inge yena. Oacna mwe koflah pacna sin sie ke kuht tuhkuh ye sesr Lusin tuni kuht in luh, ac ahkolah kuht in tuni. Pa oruh kuht tari accept ma akwuck luhn God nuh sesr. Kuht tiki kain in ohiyac. Upac nuh sin nuhnuhnkuh, ma sifacna. Tuhlihk tuhma se inge, nga liye lah efuh kuh God El oruh nuh sihk, suc oasr srihpac na wowo se ma pa El oruh ma nuh sihk. Ahkkweye nuh wen kuh luhk, kuh wen kuh lasr, in sifacna nuh ma kuht kuh in oruh ma sang sin God tuhfah, el topuk kuht, Oacna nga fahk kuloh ma inge kwewa, nga fahk kuloh ma luhlahp sin church lasr fin acn Seattle ke kowos karihngihn alu yohrohsr ke kuht muhta ke ohiyac se inge ke kuht ahkkahlwemye ahksahfye lasr uh. Sucu kwewa ma kuhpahsr ma oruh tari an. Kowos fah tahfwelah nuh sin mwet lasr fin acn Kosrae kuh ohiyac ma lihksreni na wi pac akihlen pahng luhn God ke ma sikyak ke tahfwelah nuh sesr ke kuloh. Wacngihn na pwacye ohiyac sahyac kuht kuloh, kuloh sahyac kuht in tuh God tuhfah lohng nuh sesr kais. Arulacna yohk nuhnak luhk, tuh nga muh kowos kahlwem ke, fahk fototo luhk in kuh in orwaclah puhsrac. In kuh in wi ahkyohkye fin kuloh lasr nuh sin kwewa. Nga akihlen pac mwet sahyac ma in kuh in wi ahkyohkye kuloh nuh sin kwewa. Nuh ke Eklan Church, ac fah sofie AAMU an. Na fah aotac Kena ke fin kuloh lasr in wi akihlen sucu nuh kwewa ma masap, yohk kahs ma kuht akihlen sin mwet nuh kwewa. Kuloh nuh sesr, church. Kuloh nuh suwos nuh kwewa. Pastor, mwet nuh kwewa, akacsruhi lasr se inge. Na ma pa inge, kahs lasr nuh sesr inge. Mwet nuh kwewa ma wi oasr ke pacl se inge in ahkfahsrye kuh kahsruh nuh kwewa ma kuht akihlen ma sikyak ke ma muhtwacwacack ke housing. Ke kahsruh nuh kwewa ma kuht sang nuh sin Kalasi, kuht nahtuhl ke sucu lal, ke ma lalos ke ma sikyak. Nga kena, nga fahk loes ke srihpac in ahkolah an, ke tuhkuh pacl uh. Nga kena eis pacl se inge, nga eis pacl se inge, nga kaksak ma se ma nga akihlen ke mas Lusa. Ke fahk se lal sie, sie sus fahk muh, luhlahlfongi ac luhngse ke muhtwacwacack ke ma inge, sruok ke kahs se inge. Luhngse, nga wot na wo se lal pahpah. Luhngse lal, oacna ma, nga etuh lah Israel, kahsruh. Wacngihn sie pacl kahtoeni kuh kuht akihlen Oruh nga sruokyac kahs se lal nuh sesr inge. Kahs lal Pahpah met liki el oan fin pet lal fin acn hospital Kosrae. El fahk muh kuht kena kahlwem ke na ahkkweye, el kena sramsram met liki na som, el fahk muh luhlahlfongi ahkkweye kowos kwewa ke ma ma sikyak inge lah luhlahlfongi pa yohk etuh. Wacngihn ma se luhlahlfongi ke Jisus Kraist se pa suk finsrak. Na ke ma sikyak inge se fahk ke luhlahlfongi se sruhmuhn el luhngse se inge, ma pa ma el moulkihn. Na ahsor lasr, el fahk nuh suwos, Jisus el fahk kowos in tiac ahsor, el ahko acn suwos. Na pwacye nga luhlahlfongi muh ke fahk lah, ke kahs ma kuht fahk lah muh luhngse luhlahlfongi, ma ke na sesr kwewa. Kuht in tiac ahsor, ma kowos in fahk lah engan, luhlahlfongi ma el orwaclah, na pwacye, sucu an, kuht in nahtuhl kwewa, fahk lah, oasr finsrak, oasr finsrak lasr nuh kwewa, ke luhlahlfongi. Ma kena eis pac sin pacna in aol kuht nuh kwewa. Mwet nahtuhl, kuht in mwet nahtuhl Sim. Finne kuht ma kena wi kuht mihsenge, eltahl ke na tahfwelah puhsraclos, us puhsraclos. In fahk kuloh ke orekma ma kowos oruh. Finne liki Kosrae, liki wiyacsr kuh sahyac fin America, fin acn Hawaii. Elos kena ke wi kuht ahkfahsrye kuloh lalos ke orwaclah wo lowos ke ma sikyak ke pacl se inge. Pacl ma nuh kwewa ke na fahk kuloh, in pacl God El wo nuh kwewa, in ahkolah ma nuh kwewa. Akwuck lal, kahs in fahk akwuck. Nwe ke na, nwe mahtuh kiyacsr ah, nwe srwack, nwe ke ma. Kuh na kahs in akwuck, kahs na pwacye kuh na akwuck lal, tiac tahfonglac. Akwuck lal pa oruh kuh lah ma inge sikyak mihsenge. Na pacl inge sikyak ke Pohnpei kuh Kosrae inge sikyak mihsenge. Tiac kuh na akwuck luhn God, akwuck luhn God. Wolacna God, pa nuh sesr nuh kwewa in mwet nuh sum ke pacl nuh kwewa. Lahlmwetmwet lasr liye ma koluk, ma ahsor, ma suhpwacr nuh sesr. Tuhsruhktuh na kuht kalweni sruhmuhn tuh luhngse lom nuh sesr, kuhlwacng lom nuh sesr tiac luti. Kuh in fal nuh sesr in mwet nuh sum ke pacl se inge, kuloh ma luhlahp lasr ke ahkolah lasr sucu se ma ahkfahsrye, ahkolah in srihke mwet se lalos suc ma pahng ke lwen se inge. Kuht kuloh ma luhlahp ke orwaclah lom in ahkacsmakihnye kuht ke luhngse lom, lah ma inge nuh kwewa kom orwaclah. Wacngihn lom ke orwaclah lom. Kuht kalweni sruhmuhn kuhlwacng lom, kuht etuh luhngse lom, kuht ma yang tesi. Kuht orwaclah ma inge nuh kwewa in fahk kuloh ma luhlahp nuh sum, kuht kuloh ma luhlahp, wi mwe kahsruh se ma kuht lohng, ahkolah nuh sesr. Met liki kuht eis ma inge, kuht kahsruh se ma luhlahp, kom fahk nuh sesr, welah nuh sesr, in eis, etuh, lah ma inge ma kuht pruhe fahk kuloh ke inen Wen lasr. Amen. Kuloh. Ohiyac ke ukun lal, el srihke pacl announcement, met liki kuht ikacslah interview inge, ke ahkkahlwemye, sucu, tuhlihk nahtuhl, as, us, pa, ye, masap ye, pa, Kuht muhta ke ao se, ao 11 nohfohn. Sie 15, ma na muhta som nuh Port Watson. Ao kowos nuh kwewa tuh ke singen. Na ke pacl se inge, kowos kuh in som eis, orekmakihn, ahkmas, pwacnwacng ke. Ke pacl se inge, ke kuloh ma luhlahp nuh sel Pastor Joseph ke, ke pacl se inge. Ina oruh pac, sruhmuhn sin tuhlihk ahkkahlwemye lah, oasr pac akwuck lasr ke Saturday, nuh 2, in kuh in ahksrihkyelah ma nuh kwewa, oruh sin kuloh lasr. Mister Simpson el srwacl, kuh, kowos nuh kwewa sahngweng, ma nuh kwewa ac tuhkuh, ac fin oasr enenuh, ac tuhkuh ahkkahlwemye sesr. Tuhsruhktuh, amen, ahksahfye, el pa ke nuh 2, Saturday next week, Cain Memorial Park. Srwacl se we kowos fin, na sahngweng ke ao 10 nuh ke na, el pa kawiyac. Pa ingacn announcement lasr ke pacl se inge, ma se inge tuh, slide show se inge ac on, in kuh in ahkfahsrye, kuht ngihsre, kuh, ohiyac suwos, kowos kuh in aluhluh, kuh in ahkfahsrye. Kuht som wi kuh in aluhluh, kuh in ahkfahsrye. Kowos fin ke wi escort ke cemetery, oasr pa committee inspection. Kowos fin ke escort, Hello, hello, amen. Live. Mister Steven pa inge. El met sucu lal ah pa inge. Long time no see. ke mumtahl, in moko, fahsr nuh ongaiyac tuh. Kuht sus muh tari. God lasr in wi kowos. God lasr in wi kowos. Changing at the corona. Nga ngwetma na tiac sramsram. Nga ngwetma na tiac sramsram. Na in ngo, kuloh ke ma se na. Luhngkuhlwacng luhn God Pahpah Tamuhlwel Kuloh Fahsr. Kuloh ma luhlahp. Tamuhlwel luhk nga lengah nuh ke som. Tungene kom. Mwekihn tuh petsac. Mwet na pa lohm inge. Ufen se inge pa, nuh min fuhkah pa. Okay, awesome. Mwet Kosrae. Ac Kosrae. Yohk we. Man kom mur. Petsac lah sucu se inge, on tine asor inge, ahkkweye kowos. Fahsr lipan. Hello. All right. Hi, hi. How you been? I'm doing live. Yeah. You wanna say something? Hi. Michael for friend. This is Yvonne, University of Washington student, and Michael for partner. Make it easy on me. Hope I can do. Hope I can do that. Pastor, Pastor, Hey, paing kom, Tikin. Fin oasr tono fahk lom, tuh som srwaclah. Eh? Tuh som srwaclah, oasr tono fahk sin srwaclah. Wow, yeah. Well, Deacon Ere, Deacon Ere pa inge. Kowos muhta in ahsor, kuht weluhlos. Hey, kowos. Oasr, nga sifilpac kuloh nuh sin mwet uh, kuht ma liye inge. Inse auliyac, sucu luhk in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ma wi kuht pacna ke lwen uh, orwaclah upac tuhsruhktuh kuht sang sin God, luhlahlfongi lah ma kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, tamuhlwel Keiko. Richard pa inge. Aide. Siyuck inge. Soniten. Abraham. Soniten, fahklah sie kahs an, sin mwet lasr ma liye inge. Fahklah sie kahs inge, kalmacn mwet na, lah kom. Luhn sin mwet Kosrae nuh kwewa nga tuhkuh sun, nga sun ke isuan lwen se. Nga fahk muh nga tiacna sun mwet Kosrae inge pa nga. Kuloh nuh sin God. Ke nga sun. Arlac puhs mwet Kosrae na liye ingena. Kuhtuh nga tiacna liye srihk na nga tuhkuh liki acn Kosrae. Yac 1960, no, 1972, nga tuhkuh liki acn Kosrae. Sang kuloh ma luhlahp nuh sin God ke kuh se. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp kuhtuh sin. Kawuck lal Paulina pa inge. Kawuck lal. Amen. Actor se lal. Eh? Kawuck lal. Kawuck se lal. Lahngo fin tuhkuh, arlac na. Ma se fahk ah. Tuhfahna tuh lah kahs kain acn se inge fin acn facluh. Tuh lah kahtoiyac. Siyuck. Pastor, kuloh ma luhlahp ke officiating lom. Nga oasr kahs kom nuh ke fahk nuh sin mwet lasr uh. Kuloh ma luhlahp lah puhs mwet kuht sun, mwet kuht liye, welcome in Seattle, kuloh ke oasr lalos uh. Kuloh pac ke kuht kuh pacna ke issue an. Kuloh ma luhlahp ke officiating ah. Elah pa kuht enenuh sramsram se mweyen radio, Voice of Kosrae pa inge met liki tamuhlwel Ken ma wi. Sikuhkah sin sucu ma tiac wi tuhkuh. Oh, kuht kuloh Tikin. Pa sramsram ke fahk ke pacl se inge, ngan tari wi pacna sucu nuh kwewa ma mukwilac ke mukwilac se ma kuht sramsram se inge. Kuht ac fahk kuloh suwos ma kuht akihlen ma lah yohk kahsruh ma kuht eis sin mwet puhkantwen, mwet puhs. Na kuht ke pa inge mwet pacna orwaclah nuh ke tuhkweni sahflah lasr ke lusac. Na weluhl Sim sucu lal, na sucu ma kuhpahsr nuh kwewa nuh ke wik se ingacn fahk kuloh ma luhlahp ke kahsruh nuh kwewa. Nga etuh lah tiac kuht muhkwena. Acn pucspucs, sucu pucspucs, mwet muhta yen loeslac, mwet muhta yen apkuhran, nga luhlahlfongi suwos orwaclah kahsruh lasr uh. Kuht wi pac sucu an fahk kuloh ma luhlahp ke kahsruh nuh kwewa. Ac pa inge sahflahiyacn mukwikwi lasr uh, ac fah fihliyuck in pacl ao ekahsr fahsr uh tuh. Kuloh ma luhlahp Tikin ke kuht ma nga in fahk fahsr nuh yen engan yurin mwet ma ac fah liye ma kom mukwikwi ke ingacn. Kom kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp ke kahs nga eis suwos inge, in ahkkweye kuht kwewa, mwet luhlahlfongi. Kahs se Tikin el fahk ah, ma ke puhsisacl lal. El ma ma nga tuh tiac ma nga, mweyen kuht made in the image of God. Oruh kuht, ange, puhlaik in tuhkuh, puhlaik in. Sa, kahs ke sin mwet wiyacsr inge, kuloh ma luhlahp ke kahs lasr se inge ke nga luhlahlfongi pacl lwen se inge. Arulacna ke kahs lom ke. Pastor Moral pa kowos liye inge, Tikin Robin pa kahsrwe kuht kaliyac ke pruhe ah, pa liye inge. Ramos. Hey. Hey. Wala si pweng akihlen sin mwet wiyacsr Kosrae ma wi liye inge. Well, kuloh ma luhlahp ke kuht oasr nuh se inge uh. Nga wi tuhkuh nuh ke viewing luhn mas uh. Nga liye mwet pucspucs, arulacna oraclah eislah nuhnkahsr tari ke ma sikyak. Arulacna wo oraclah luhn mwet kena inge, kuloh ma luhlahp nuh selos nuh kwewa. Pahpah Remus pa inge. Sis kom ingacn. Sis kom ingacn kuh. Ar pa ingacn. Ar kuloh ke asina. Oman pa inge. Ngwetlah na inge. El fellowship pa inge. Lasr na lom ah. El tikuh, el srackna ngal. Kuloh ma luhlahp. Kaliyac, yeah. America pa inge, nuhnuhnkuh ke lwen on Kosrae. Kom fin muhlkuhnlah, kom suhpwacma nuh Uruk fah nga sruokyac sano kom. Kom ac nga tiacna liye kom yak. Pa na nga suhpwaclah ma se. Ma ke kaolah. Happy birthday. Program se lom, thank you, Mother's Day. Met sasuc kuh luhn toeni namta. Classmate. Hi, classmate. Ana, Pahpah Kingston el oraclah koluk srack ke luk. Na se pac pa muhta inge. Well, nus pa ma se wani an lal. What for them? Live in ma koflah tuhkuh ingacn. No, Malia. We have to take Malia's picture too. And who's with you? Hi. She came all the way from Kona. Oh, wow. Bless your heart. Thank you. That's our favorite right there. Kuht lal nahtuhl pac, Srafelot. Cho family pa inge. Nahtuhl inge pa. Ai, nuh sum, nuh sin mwet nuh kwewa. Kuloh ke kuht moul. Na, Nesha. Nesha pa. Oh my gosh. Hi, my friend. Muh pahpah lah, kara hamsum. Tawa. Kandak esta little met. Nga tok ke chilan ke kuyak met, ra, met tok. Ai, pa mukal. Al. Tali kuyak inge, soenna sipacl liye pa nga liye. Menuh suwos. Ansou ke pum. Dear sister se wiyuck ah. Okay. Ma kahto se never. Ai, kuht som nuh sel ah. Nga ke liyacl. Ai, kuht tuhpan ko. Edmund Vesta. Ai, Vesta se inge, Vesta se inge. Vesta se ma Allah. Vesta inge pa na tahklac inge. Kowos pa in tuh auliyak, pa nuh ke corner se inge. Oruh wi. Edmund suwos. Pa na liye inge. Kuh pacl osak. Fin tiac suwohs moul uh, ac fahsr wo fin wo. Wi na nuhnak. El, tarakihn, tarik wiyuck inge. Kal in muhtwacn kiyuhk ah. Okay, let's go. Awak sila pro bang eli, kita ke pro ina. Ange. La da sipne. Lohng na ma lal mas ni pa tiac lah. Muhtwacn kiyacl sifacna. Well, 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 here we are. Well, na fahla nimet sramsram. Kom na sramsram sin sucu lasr inge. Fahk kuloh, fahk kom fuhkah, pacl ma lom. Ma se met kuloh nuh sin God. Kuht moul kuh sin lwen mihsenge an. Kuloh nuh sum pac, Deacon D. Ma na yohk pa, ma yohk sum. Oacna ke Deacon D el fahk, nga enenuh in fahk kuloh nuh sin mwet se ma liye coverage lal. Kuht arulacna sucu uh tarilac. Kahsruh nuh kwewa, kain nuh kwewa. Na kowos in lah nga pa number one ke sucu. Nga pa boss number one, pa president. Kuloh ma luhlahp, Deacon. Nga, rohtoh ma pacl ah. Rohtoh ma sano kom tuh ne nga. Sano kom oasr apple. Nel kom som fahk konwacack. Surprise. Nga na kom tuh. Kuloh, pa ma pe. Kain ko. Ange. Classmate lang. Ano me back? Sramsram, sramsram, sramsram. Sramsram. Well, that's the orange, orange. Sramsram se pahpah no. Ay, sila kalwen, uy, pele lang. Pele, ay, pele. Ay, pele. Smile, smile. Bye, Tita Maggie, kambingan na be. All the way from California. And, bakla si Gasngan. Na ma, nga fin oruh book se kom ac ulyucwi. Nga tiac pacna lef koko. Amen. Arlac tuhkuh in se ma kahto emet ah Lanai. Amen. Say hi. Lanai. Etma, say hi. What's your name? Say your name. Say hi. Amen. All right. Mala. Alu ne utla ta kate chela la la la. Right. Kami mo pa nge. Nuh ke ahkos se pa inge. You guys know this star. This is, what's your name again? Kayla. Kayla. Huh? Say hi, Kayla. My friend Robert. Yeah. Kapalama. Amen. I like that. I like that. That's probably the best mask I've seen today. Land Angelica. Right? Kuna acsmak se lal Christmas ma inge. Ay, kuloh ma luhlahp. Oh, well, ahkkweye kahs inge, ahkkweye. Ay, kuloh ma luhlahp, el pa orek donut ingacn. I want you to say something. Say what's on your mind. And say hi to your friends. Hi, friends. And do you eat some food? Oh, yeah, I will on my way out. Okay. Srihpac round-iyak kowos in liye mwet ma oasr ke queuing mihsenge, Pahpah Remus, pa inge Minister Remus, kaolla sucu Abraham, sucu, kaolla sucu. Sun acn inge tuh kuht tilac sikuhl. Eh? Nga muh nga sun acn inge tuh kuht tilac sikuhl. Ao. Na, pa sramsram kaolla sucu Abraham, pa sucu Kapia, sucu yac se, ma kaolla. Ned. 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 Abraham. Srihpac sruhmuhn, kom sramsram na met ah, ahkkahlwemye kuhpahsr lom nuh ke mas uh. Kuhpahsr luhk ma nga oasr kac inge pa, Esau, Palik, Esau nahtuhl pa Kenyekier, se ma nahtuhl tuhlihk puhs, ma tuhlihk 10 pa oasr ah. Mukul limekohsr, muhtwacn limekohsr. Pa oasr na srihpac. Finne pwacye esam luhk uh, Lucille, Eklund, Alipshu, Darius, Etalpe. Etalpe. Pa, Uesoas, Etinta, Mutaksen, Noela. Siko, esamlel, pa na Sisiko ma. Sisiko. Michael Emerson ma. Emerson ma. Emerson ma. Ac pa inge mwet luhn sik inge na, pa inge kuhpahsr sac. Nwackyak ah etuh ma wiyacn nwackyak se. Pa na nga tuhkuh ke layen muhtwacn in pwacye nahtuhl. Nahtuhl Esau oasr mukul tolu, Palik Esau, Moses Esau, Yonis, pa nwackyak, nwackyak ah srwacniyacrlah, nwackyak Nikita, Joshua ma, Sue, Tunmen. Okay. Sepe, Tufies. Oh, sie lal ah. Mukul ah. Okay. Elah Klafari. Oh, Pahpah Klafa. Pahpah Klafa. Heart and soul. Heart and soul of Hariang. Wacngihn tuhlihk nahtuhl. El muh oasr content na oruh. Oasr na oruh. Elah, kuht enenuh birth certificate ingacn. Pa ingacn, kuloh. Nga aollah sucu lal Abraham. El etuh lah Abraham. Abraham, sucu Finsrilah, sucu Finsrilah. Sucu Kapia. Sucu na luhlahp pa kom ahkkahlwemye. Pa arlac puhs mwet mihsenge inge. Pa nga liye lah arulacna puhs. Arulacna puhs. Well, kowos luhngse sie mwet lasr ma etuh na pwacye ke sucu se inge, na kowos liye inge, pa inge, kuhtuh sin mwet ma srackna walelel tukun viewing uh, kuhtuh fohlohk tari, oasr liki ke December kuhfwenyuck ma ahkoeyucklac. Solomon Bakari inge ma wiyacl tahmtahel Lucilla. Kowos akihlen kuh mwet Terry, Sue. Asialek. Nuhnak pac kuloh nuh sin soldier lasr inge. Ma iwal ma acn uh tuhkuh fahk kuloh. Kuloh nuh sin Tan Sikyac inge, oraclah kampare. Na promotion inge na fahsr, na fahsr. Pa inge. Tan Sikyac soldier pa inge. Na Talpe pa inge. Our words. Amen. Sifilpac sramsram. Sin kuhtuh. In social studies here. Interact sifilpac sramsram. Oh, yeah. Okay, good. Keep, kom liye pa inge. Kom fahna tari ke soldier an. Soldier se inge nga liye ke lah, efuh kom wi tuhkuh. Yeah, okay. Oh. Oh, sialuk. Nah, sialuk nah. Okay. Kuht petsac na mwet ma oasr ke pacl se inge. Kowos in liye lah kowos inge srackna walelel tuhpan. Inge. Kuloh ma luhlahp. Ay, kuloh, tikin se pa inge, fahk lah se kahs ingacn sin mwet wiyacsr inge. Tikin se wi kom ingacn. Ma se inge ma nuhtin. Okay. Ma srihsrihk se sahflah. Kuloh ma luhlahp ke oruh mwet inge kuh in wi liye, luhlahlfongi muh tuhlihk wiyacl ma suc tuhlihk kahnmal pap ma inge, arlac ma inge tuhlihk in. Kuloh pac yohk ke kuhtuh sin. Tikin Jacob pa kahsruh church, oraclah schedule, muhtwacwacack alu yurin sucu se inge, pa lwen in fihli, nga luhngse pac eis pacl se inge ke lasr uh in fahk kuloh ma luhlahp nuh sel ke leadership lal. Kol kuht in tahkuhnlah mwet in alu, oraclah Pastor Mruel, Pastor Frank, Pastor Renz, Pastor Nano, Pastor, Mister Alec, mwet luhn church kwewa, tikin nuh kwewa. In kuh in oasr alu oreklac un sucu ah, pa nuh ke fihli ma som se inge. Kuloh ma luhlahp tikin, sifilpac fahk kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp. Nga petsac, kowos in liye na mwet ma oasr uh. Well, Frank, eislah sie kahs in paing ingacn yurum. Nga live ingena. Eislah sie kahs in paing ingacn. Kuloh sin God ke pacl se inge. Stay blessed. All right, kuloh ma luhlahp. All right, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa. Kuloh Leman Frank. Kuht ac raunyak kowos in liye. Kuht ma oasr ke pacl se inge uh, se luo ma kuht kuh in lutselah. Pa inge ingena muhta in sucu, kuht in mongo, pa in pacl in fihli luhn mas uh. Na in kuloh pa inge, kowos liye, kuloh lal Pahpah Win pa ingacn, Doctor Win, acn wo, suwos. Nga srackna akihlen kom pa ma. Ma se fahk kuloh nuh sin, se ma mwet lac ongo kuh, pa nga. Kuloh nuh sin God, kuloh nuh sin God. Doctor Win el pa lohnglah, muhta kahsrwe kuht pacl na loeloes. FSM, Kosrae, Pohnpei. It's an honor to see him here. Nuh ke wi kuht ke mas se inge, kuloh sin tuhlihk na kahto se nahtuhl, paing kom tuhmwacl, tamuhlwel, nahtuhl pac ma, kuloh ma luhlahp nuh suwos. Ma muhta in mura in suhngahn kuhtuh ma pa inge. Kuloh ma luhlahp. Karen pa inge. Nga kena petsac lah Karen. Eislah sie puhsra yurin mwet suhngahn kuhtuh inge. Okay. Okay, all right. Luhngse pac fahk kuloh ma luhlahp sin Doctor se ma muhta tokacng. Kahsruh mwet lasr uh, ke lasr inge, it's an honor. It's an honor to have him. Kuloh ma luhlahp. Okay. Tamuhlwel Nena pa inge, mas se lal inge luhman, nga liye muh pa fahsr met ingena. Fuhkah, tamuhlwel? Fuhkah? Oacna. Kuloh ke oasr luhman. Live ingena, akena minta. Nga pahngon kom tukun. Well, pa inge pastor se ma us kuht me nuh kacl uh. We have to say thank you to you guys. All right. Now, we want to hear from, starting from Pastor Joseph. Yohk kom. Yohk nga lep. Ma se met sihk, kuloh sin God ke ma kuht liye mihsenge, sahflah. Paing kowos mwet ke online, kuloh nuh suwos kowos fin tuni ke finne oasr yohrohsr ke ao se inge, ac yurin God kom oasr yohrohsr. Ke ahkkahlwemye fahk kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa ke nguhnuwos ke kuhtuh yenuh, tuh Afgharia, kuloh ma luhlahp, paing kowos, ac nani se inge seraman, kuloh ma luhlahp. Komoltata. Komoltata. Anything for you? Anything you want to say? Say hi. Okay. These are friends from the Marshalls. Pastor Joseph Abraham. Wi mwet lal inge. What was that? Dua, okay. That during the Sacramento inge. Setsela kastali. Akena min liye lah tuhlihk tuhma tuhkuh tuh ohiyac sun acn uh, Minister Herman el oasr luo ke tuhlihk se. Tuhlihk se nahtuhl pa inge. Pahpah Cook. Nga luhngse. Ahkkuloh. Muhtwacn inge. Sacnri ah. Oh. Muhtwacn oasr ohiyac. Ramada. Reka kuh komtacl ke we. Luka pa inge. Hi. Hello. Se kahs inge Hawaii. Hawaii. Ange, met tuhkuh Hawaii. Kona. Kona. Kona wolacna. Kona wolacna represent. Sekomlac. Lah kahs na. Ingena kuht tuhpan nuh ke pacl in fihliyac luhn masap. Let me say hi. Hello. Akain se Steve. Hello, mwet nuh kwewa. Kuloh. Hey, it's nice to see you. All right, it's good to see you again. Kuh pahngol tiacna wi tuhkuh. El orekma karuh, el tuhkuh ke orekma. Nga mwesahs kuht oruh muhtahi. Kuh muhtwacn inge. Okay. We'll find you, we'll find you. Okay. Wait, ma se inge pa kaingkihn. Kom kaingkihn. Well, kom sramsram inge. Muhkah, kom muhkah. Pitcher se pa inge, shortstop se. Nga ke fahk kuloh luhk kom aolak Abraham. Nga lah kom pa designated luhn Abraham ingena. Na nga fahk kuloh nuh sel, sucu Abraham. Na kuht ma sahk, kuht fahk na kuloh nuh sin God ke ma wolacna inge. Nga lah wacngihn ma sahyacn God muhkwena. Kuht sruokyac luhlahlfongi lasr, ma nuh kwewa sikyak inge, kuht nohfohn na puhlakihn ma se sikyak inge. Na ma kuht luhlahlfongi ke pa, luhlahlfongi lah se kuht luhlahlfongi lah pwacye lah Jisus muhkwena pa ine moul pwacye. Oruh nga ahkkweye kowos kwewa se ma wi ma liye, ahkkweye kowos. Fahk inem, inem lal ah. Oh, inem. Ensign, Ensign. Well, kuht ohsun inse inge. Elmar pa inge. Ana kom. Ana kom. Nga us na live pitching. There you go. Live. Ingena kuht live. Live phone row. Ma lal Deacon Driscoll. Eh? Live se lal Deacon Driscoll pa nga esta. Nuh ke ohsun. Ito, isi, nuh ke toeni wowo. Joyce. Amen. Kuloh se nga. Kom etuh, eh? O sie pa inge. Kuht ac som ke appointment lal Sariel ke. tamuhlwel Sam. Aloha. Oasr donut. Nga orekma lah kahlwem nga srihke in mix, nga separate-ye. Okay. Listen, ma le pa. Yeah. Kuht in ahkkahlwemye lah 300 pa kuht oruh na kuht 300 minus 30. So, Nga fohlohk nuh sin mwet Navajo. Kuloh, Tikin, okay, kuloh. Kuloh, cameraman se inge, kuloh ma luhlahp tamuhlwel. Nwacklah same kom, kom in oruh. Kom tiac kainglac. Eke kom in oruh. Kom oruh Tikin Isnel kan. Kuloh ke kom eslah petsac luhn mwet inge uh. Kuht in, ke wiyacsr ma koflah orwaclah ke srihpen COVID, ke srihpen kuhfat kuh nuh fin acn inge. Tamuhlwel Tos pa inge, pa camera piacng ah. Kuloh ma luhlahp tamuhlwel Tos. Pa San Francisco tuhkuh. Ohsun nuh sesr inge, na kuht arlac engan. Oasr ma eltahl ahko. Okay. Kom ahkkahlwemye. Toto na inge, na 16. Yac lah fahk luhk. Okay. Kuloh ma luhlahp, kuht ac fahsr nuh met in sifilpac petsac ma mwet uh fahsrwelihk ke ao 2. Na form ah se ngan sign. Okay, nga kuh in orwaclah. Ac wo inge. Nga esap na lwen spyma. Nga yamen room lal. Amo wo ya pa inge. Minister Harrison pa inge, pa inge soko sruhk lasr fin acn inge, oruh mukwikwi inge kuh in orek. Minister Harrison, kahslah sisi kahs in kahsruh nuh sin sucu uh. Mwet ma oasr, mwet ma oasr ke pacl se inge. Ke pacl. Tamuhlwel Leta nga puhtuhk oruh, wacngihn ma nga fahk tamuhlwel. Fahk. Tok lihk muhtahl. Kwewa kuhlwacng luhn suwos. Liye tu se luhk, sahp tuh skolye, sahp lah ke nga tu sramsram pa. Well, kuloh ma luhlahp ke muhkwena mwet ma liye nga. Sie lwen kuht ac muh sun ohiyac se inge. Na, kahs in kahsruh ke ngan fahk lwen inge na ma kuh in kahsrwe kuht. Ke ma se inge. Inge nga liye muh wo nuh sel. El tiac muhta puhla ke sahp moul in kweok. Ac kuht ac kalkau moul se kuht muhta ke kweok. Ma se lal ah, ma na pa insewowo nuh kwewa. Pa kuht nuh kwewa in ahkkweye nuh kwewa. Nga muhta liye muh ma se inge, ngwetlah nuh ke laltahl John ah. Nga muh yohk finsrak luhk muhta lasr ke tuh. Nga sifacna liye luhk ke tuh. Sie pacl ah nga tuh siyuck sin kuhlahs luhk ah. Oasr tuhlihk, oasr mwet Kosrae nuh Tafunsak kom tuhlihk ah muh, arlac wo, arlac pihsrpihsr, kuhtuh. Ac oasr muhtwacn, wacngihn. nga in ahkkweye muhtwacn kampare. Ac sie kuhtuh. Liye luhn tuhlihk pa inge. Sie tuhlihk ke class luhk an arulacna gain 80% oasr ke ohiyac se. Mesas, pa na kahlwem ke sesr se lal. Oasr pacl luo sahyac. Lwen respect nahtuhl se Sue, Mary nahtuhl Jack. Tuhlihk na sie kom lutlut pa. Ai, ai, ai. Arlac respect liki se inge. Kom oruh tahl engan ke fahk lom an. Kuloh ke oasr lom, in tuh ahkkweye liki ma oasr uh. Ao. Ne, tari kuht fah tuhkuh ne lohm ah, kuht in lwelah. Fin kuht in pwacye lohng pa kuht muhta ke luhngse. Ao. Ao, ma fin se inge pac. Well, oh, nga ke na kom liye. In tahfwelah sramsram lwen fong ah. El wi oasr ke u se inge. Well, lah ma luhlahp. Alah. Kuht lah, mwet lasr inge kowos in liye, kuloh pa inge. Sruhkuh lasr pa kowos liye inge. Emma, in tiac kom, any final words for the people? Kuloh ma luhlahp ke komtal tuhkuh orek nuh kahsrwe. Fahk inem tari. Lisa Simpson. Lisa kom. Nalus, Nalus Simpson. Kuloh ma luhlahp na pa inge. Nga pacna nga sie. Pastor. Kuloh ma luhlahp nuh sumtacl. Muhta tuhkuh. Muhta Kosrae, Pohnpei, Guam. El use sel tuhkuh inge, el ac kahs luhn sesr. Kuloh ma luhlahp nuh sumtacl ke mwet nuh kwewa. Tuhkuh orek kahsruh sucu luhk uh, lusen pacl se nga wacngihn, pacl se nga. Kuloh ma luhlahp. June pa inge, nga puhla mahtuh nuh ke Christmas. Kuloh na ma luhlahp. Nga etuh lah pacl na upac sin suwos, tuh kowos ahslah mwet an etuh ma kowos oasr kac. Pacl se pa muhta inge, kahs met se luhk, pastor se. Kahs met fahk yuruwos. Ac pa inge sucu se kap ye ma kowos lohng kac pa inge. Ma na Ruth, kuht oasr ke yac 33 ma inge. Luhngse God. Kahs met luhk ke. Na Ruth, oasr ma fahk yurum. Kuloh ke pacl uh, kuloh ke kom tuhkuh petsac sister se luhk inge, tarilacna ke wacngihn na pwacye ma kuht srackna oasr ke mweyen mas uh, ke sila, finsrak in sifilpac sin ke pacl na sa. Kuloh ma luhlahp. Okay, kowos, pastor, oasr ma fahk yurum. Ela kom tacl. Mwet Leum, mwet. Okay, right? Kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp. Sucu kap ye pa inge, sulpac sucu Pilio, Charlie family. Na sucu pac. Wele, Klafakan, George. Na puhs last name lal. Benjamin. Benjamin. Dave. Leta. Kuloh ma luhlahp. An. Ange. Ange. Nan petsac lah use inge. Pastor, suc wi kom ta inge? Nahtuhl Takumin, Robert Thomas. Okay. Se inel uh. El tuh kahs Kosrae. Wala kuloh sum. Ena petsac kom lah mwet wiyacsr inge liye lah kowos tuhkuh pac, okay. Na ma luhlahp. El, na sifacna ke el Paul oasr fin acn inge, pa inge, ac fin facluh nohfohn na, se tuh inge. Kuh in kacl Paul ke mwet. Kona tikin. Ac se nga liye kom pacl uh kuh, nga kuh in solsol acn luhk inge na mwe. Nga fokoko, na lana muhta inge. Na kalmacn siyuck se lal uh inge lah nga wona. Ma fahk oasr yurum na. Ma kom ke fahk ke pacl se inge. Kom tuhkuh pac eis lah nguhn fohkfohk. Kuloh ma luhlahp Tiki. Okay. Inge sie na nga misac luhlahp se uh. Nga isuslac Pohnpei. Muhta kahsrweyuc. Na pa mihsenge pa inge mwet muhta orek suk nga kangena. Sucu Tinfas. Sucu Tinfas. Kuloh ma luhlahp, luhlahp srao na. Ma na luhn mwet nahtuhl pa ma se. Luhlahp srao na. El, sucu Paulino Wailangi. Oacyacpac sucu Jerry. Well, kuht in lohng sel nuh kac inge. Kuht in lohng lah meac oasr yurum. Wi sucu Paulino. Ne ingena nga pahtlac, nga pahtlac ke viewing ah, tuhsruhk nga kampare orwaclah. Pahtlac, mwet el orek mongo tuhkuh. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ke kahs inge pacl nuh kwewa. Luhlahlfongi. Woye kuht inge. Ma luhk pa petsac, ma lal pa orek mongo. Ma luhk pa ituck petsac, ma lom pa orek mongo. Sun na pwacye sap lasr inge. Sun na pwacye, tahklac na tari. Oruh nga farkihn. Eh? Okay, kuloh ma luhlahp. Pa ingacn muhtwacn kiyacl June, June Kulik. Suc wi kom muhtwacn tang an? Suc inge, suc inge? Suc inge? Oh, Atila, okay, okay. Sel kuhtuh na etuh mihsenge. Kuloh nuh sin God. Mihsenge nga tiac siyuck. Meac, tuh sihmihs. Nga sap in tuhkuh. Nga met se ma, kom wi kuh nuh ke sahflah uh, in the final word in tuhkuh yohrohl me, Minister Isa pa inge, ku siskacl, Minister Simpson, sucu ke muhtwacwacack ke mukwikwi se inge nuh ke pa fahlen fihli inge, pacna nga luhngse akihlen in sang pac pacl lacng in kahs lah ma se luo ma kuht enenuh in pac etuh kac. Nga fahkwack lah pac tuh kuht tiacna lohng piacng. Minister Isa, kuloh ma luhlahp sum. Wi luhngse aol theology, mwe kuloh ma luhlahp sin Deacon Deacon, el tahfwelah live ma inge kowos kuh in liye, so, kom in kuh in, kuloh ma luhlahp, kaksakihn God lah el wi kuht, kahsrwe kuht liki na kuht ahkolah ke na srihpac lah, ingena kuht luhpan in kuh in tuyak nuh wo, minit 25 lula kauli kahskihn, na kuht yaret nuh ke in liye, ao luo nanu in Bonnie Watson Cemetery, pa kuht wi luhpan ingena. Lah, mihsenge nga puhkantwen weekdays se uh, lah puhs mwet tuhkuh, so, Praise God. Praise God. Kuloh ma luhlahp, kuht live ao 2 minit 46 ingena. Kuht soano in ma suc toulel kin kacl uh, kowos in liye pac ke 12:45, okay. 12:45. Kuht se ina mwet ma oasr ke pacl se inge. Safety first. Safety first. So, fin same germ pool, then nga etuh roto ma, na, sucu lasr Mar pa inge pac. Pacl nuh kwewa, pacl nuh kwewa. Pacl nuh kwewa. El fahk lah se inem an. Nga pa na mie. Sucu luhk pa inge, arulacna srwellah tanya ma. Akela phone na tuh kahs, se nga tulokin. Kawuck se luhk inge, phone na loes se nga tiac sramsram nuh se. Nga na akihlen el pac. Muhta ko na tuhkuh. Nexus Joyce pa inge. Kuloh ma luhlahp ke tonufa. Tona kuht muhta kangina inge. Kom na kuht arulacna sol mongo. Spoil ke ma kuht oasr ke. Okay. Well, kuloh ma luhlahp. Ekran pacna birthday lal. Na komtahl fah, kais pa ma nuh yuruk, nga fah, liye lah nga sang fuhkah se, kais sie talan se. Wona, wona. Lusa pa inge. Sacramento tuhkuh. Tuhkuh ke lwen luhk ah Mother's Day. Hey, lwen wo. Fuhkah inge, laos. Kuht tuhkuh? Kuht tuhkuh? Jason pa inge, asketilah, efuh ma nohsrlah, stakiluk. Jason pa inge. Pacl se inge kuht apna, ano se inge in tuyak. Tuyak in som fihli Bonnie Watson. Acn ma ano se inge fihli me. Kowos liye viewing luhn tahmtahel Simpson pa kowos oasr ke inge. Met uh tuhkuh ke pacl se inge in som eis ke mwe kahsruh. Mwet se lal ma oasr uh, pa kowos liye inge. Tuhpan, ke wali lasr liki. Ke petsac lal tamuhlwel Jason. Tuh ma luhlahp ke service lom ke military. Kuht wi arlac insewowo kac. Arlac oasr mwet lasr tuhkuh in join. Mwet wiyacsr kuh tuhkuh Sacramento pa kowos liye siskel. Kowos lwen luhn sum, akihlen liye ahkluhn kiyom uh. Wo ma nuh kwewa lasr ke viewing uh. Kalel pac, pac esam pac, nahtuhl pac ma. Kain met uh tifoki win, ismong lwelah. Amen. Kuloh ma luhlahp ngan akihlen kowos ma tuhkuh pac kahslah ingacn. Tuo tamuhlwel Solomon, Abbott, tuo pac nuh sum, kuloh ma luhlahp Srue, Tahmtahel Srue Skilling. Fahk muh kuloh nuh sum ke oruh kuht kuh in wi liye fahk tamuhlwel inge. Sie ma luhngse tuhkuh ke kain toeni inge uh pa ahkacsmakihnye kuht, kuht in arulacna luhngse mwet wiyacsr, mweyen oasr pacl se ma kuht ac sahflah kunohkohn lasr fin facl se inge fahsr nuh met. Akihlen kom tamuhlwel Likiak George, oacyacpac Pastor Herbert, tamuhlwel tamuhlwel Ainson pac inge, liye kom pac Rim Sepe, oacyacpac classmate Permina Tale. Kuloh ma luhlahp nuh suwos ma likiyac kufun powos ke comment uh, kuloh pac nuh sum, fahk kuloh ma luhlahp nuh sum pac, se mwet se nga ke fahk ingena inge. Oh, kuloh ma luhlahp pwacye. Tahmtahel Srekor, kuloh ma luhlahp ke oasr pacl lom an. Mwet uh ingena tuhkweni kuht oasr ke acn mo se lututacng. Na mwet se ma kahsrwe kuht PYC inge uh, ma pacna luhn sucu uh, el pastor se, tuhlihk Kosrae se, pastor luhn mwet Mahsrol inge, el pa Joseph Abraham. Kuhpahsr lal uh pa oruh kuht kuh in orekmakihn PYC ma kuht oasr ke inge. Tuh mwet uh pa kowos srackna liye inge, tu inge, pahpah Asit se inge pa mwet se ma muhta kahsrwe kuht ke kais sie mas lasr fin acn Lelu inge. Arulacna kuht kuh in fahk muh inkaiyacn mas inge kwewa lasr kac. Na ke kowos liye inge, mwet uh srackna kuhtuh pa populated sisken casket ah inge, kowos kuh in liye. Na mweyen pacl in mongo pa inge, pacl in fellowship pac, kuhtuh mwet uh pa kowos liye inge, kuhtuh sramsram inge. Kuht se lah kowos in liye. Kowos David, kowos liye ingacn. Na kom tuhlahk kuht inge, kuht pacna ohsun nuh se, kuht in fahk elos ke pacl se inge, tuh oasr pacl se inge som na class ah. Mister Frank, oacyacpac, na, Miss Nyakong, Terry Sue, wi, Michelle, Mark Kevin, pac kowos liye inge. Se inge Louisa Penn, tuh mwet ma tuhkuh Sacramento. Mister Herman, eh? Penn? Where? Oh, where is it? Ben took the other one. Kuht tuhpan tuhsrihk mwet uh in kuh in fohlohkeni. Kuht in kuh in fohlohkyak nuh ke ip sahflah se ke tuhkweni se inge. Sahflah se inge pa mahno se inge in tuyak, kuhtuh nuh ke acn ma liwe, pa Paniwot. Kowos liye. Mwet masap na oasr inge. Kaiyacn mwet lal inge sucu. Mwet wiyacsr sahyac ma tuhkuh pac wi kahsruh mukwikwi oasr tukun met. This is Yvonne. This is my COFA partner. Yvonne is a junior or senior? Senior. Yvonne is a senior at University of Washington right now. I'm so honored to sit next to her. Nwe ke luhpan inge, Narute. Amen. Ena nga petsac mwet ma oasr uh, kowos in liye kuhtuh mwet ma tuhkuh, pa ingacn Yvonne pa inge, senior at University of Washington, Ben, kuhtuh ma Luisa pa inge, Herman, the Minister Herman from Sacramento, Jonathan, Jose Aguilar, Nerut, Papa Leaf. Hey, kuloh ma luhlahp, Papa Leaf. Suc Kanko, pa kowos litfobia. Medina Ibi, Jerry Sue. And final, Denise Char. Pa inge sie muhtwacn kuhlwacnsap oaru lasr Washington, Seattle. Denise, Mushroom, kom kuh in kahsrwe kuht kac. Paing kom. Kuloh ma luhlahp, kowos lah. Well, kuloh ma luhlahp Deaconess. Kuht muhta tuhpan pacl se mahno se inge som fihliyac ke pacl se inge. Ma se pa nimet inge, oacna nga ahkkahlwemye acn se inge. Pastor Joel ac mwet Marshall inge, Abraham, mwet lal inge, Pastor Ricky, okay. Siyuck suk an. Tanam tangi. Tangi. Tanam tangi. Ui, sinem tangi. Kuht tari. Hey, I made it in time. Oligi Israel se kom sano ni, tana wek. One, two, three. Aki Merata. Kuht orwaclah. Kuht orwaclah. Kuh luhn God. Amen. Tamuhlwel. Oasr ten roto ma kuht etuh. Ngutlawi. Emin Saturday ngutlawi. Ai, Saram Bar pa inge. Tuhpan, tuhpan. Lwen wo. Lwen wo, lwen wo. Live ingena. Live ingena. Oasr mwe fahk yurum, kom kuh in. Wacngihn, nga kuloh na lah nga kom ohsun mihsenge. Kuloh nuh sin God ke happy birthday. Oh, happy birthday. Pwacye, nga esam. Happy birthday, kom liye live luhk ah? Nga liye. Kuloh lah kuht ohsun ke lwen se inge moul. Kuloh ma luhlahp. Masa ac som liki kuht pacl na sa. Yeah. Nga ke na muhta ahkkweye kowos, tiac fihsrwacsr. Na kowos liye an, na se inge taulac liki acn viewing uh, pa inge pacl se ma kuht ahksahfye pac live lasr uh. Kuht kuloh ma luhlahp nuh sel tamuhlwel Mister Simpson, sucu lalos ke elos mihsenge kuh in kuh in ahkfahsryelah nuh ke record-yucki kowos in kuh in liye. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, kuloh nuh sin sucu. Rest in peace, Nahtahl.